ndi nthawi ya nkhani ndipo unduna wa zachuma waonjezera kufika pa 6.04 trillion kwacha kuchokera pa 5.99 trillion kwacha kuchokera pa 5.99 trillion kwacha ndalama za ndondomeko ya chuma ya 2024-2025. Nduna wa Simplex Chitola Banda yapereka ndondomekoyi mnyumba ya malamulo kuti aphungu ayikambirane asanayivomereze. Andrew Viano anali kumeneko ndipo wadza ndi ripoti. Nduna za chuma a Simplex Chitola Banda yapereka ndondomeko ya pakati pa chuma ya chaka cha 2024 kufikira 2025. Achitola Banda akuti ndondomekoyo ndiyodzimana. Iwo anati ndondomeko ya zachumayi yakwera kuchoka pa 5.99 trillion kwacha kufika pa 6.04 trillion kwacha. Ndipo ndunayi yalengeza ndizakuti pakhala kusintha pa malamulo a misonkho. Iwo ati tsopano ena omwe samalipira msonkho akamayitanitsa galimoto komanso zinthu zina adziwadula msonkho. Omwe adzilipira msonkhowo ndi monga president komanso wachiwiri wake, atsogoleri akale komanso achiwiri kwa atsogoleri akale, nduna za boma, aphungu a ku nyumba ya malamulo, majaji komanso akuluakulu asilikali ankhondo. Ndunayi inalengezanso kuti boma lilimbikitsa kutolera misonkho podzera mu ndondomeko zina zomwe zidzifikiranso akabanza ya njinga za moto. Iwo anati kuti ndondomeko ya zachumayi igwire ntchito moyenera, mbali zonse zokhudzidwa ziyenera kutenga gawo. Achitola Banda atinso chuma cha dziko lino sichikwera ndi 3.2% monga anayelekezera poyamba, koma tsopano chikwera ndi 1.8%. Ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo tsopano ndalama zake azichepetsa kuchoka pa 162 billion kwacha kufika pa 131 billion kwacha. Koma iwo akuti anthu opindula sakhudzidwa ndi kutsikaku. Aphungu akuyembekezeka kuunika ndondomeko ya zachumayi mwatsatanetsatane. Mneneri wa chipani cha DPP pa zachuma mnyumba ya malamulo a Joseph Mwanamveka wati ndondomeko ya chumayi ikukumana ndi mavuto chifukwa mfundo zina zomwe boma layika ndi zosatheka kukwaniritsidwa. Zimene anena zija sikuti zikhala ndi phindu kwenikweni. Kunena zifoti wani ngati ife ma MP oma nduna zambiri temwe athu kupita kumapeto aliyense wagula kale magalimoto ende akati apanga remove VAT apanga remove magamoto akati kuti aliyense anapanga ngasi temwe ngosala waniye aliyense mutamfusa wina aliyense munomo onduna apanga kale VAT. Komanso nkhani ya tax stamp sikuti ndiyo yamba anamba kale mfuse kuti ku MRA anapanga kale ma tax stamps palibe chimene chikuchitika. Kumene akunena nkhani ya akabaza kwa ine kuna ngati ndi nkhaza kwa akabaza ndamene amapesa zochepa kwambiri ndi ndikuwauza kuti azipita ku MRA azikakhoma msonkho kwa ine ndi chipongwe kwa akabaza chifukwa ndi anthu omwe anene amuna boma kwa pasa sumina ma exemption kumbali ya tax malo kuti tauza kuti tizapinjanso kuti azipereka misonkho. Komanso ndikanani nachi kuti fiti mayembekeza kuti aboma fantama zambiri zikupita mene president akuyendera mene nduna zikuyendera mtali muone parliament muno mpeza anthu ochepa aminisi amene akupezeka parliament fuambira ajali kuti ali kunja mukaone magali moto anyuwana akamta anyuwana amene ali akulidwa ndi aboma ndama zambiri mbiri tikuonga malayi kwacha maso tikuonga foreign exchange nimese kuti akanapanga tako zimene zozo zomwe zikhale ndi impact ku expenditure. So akamana kuti pali ma austerity measures ifinga la DPP kuna ngatangonama. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation ndalembera unduna wa zachitetezo cha mdziko kuti uonetsetse kuti ntchito yofufuza ziwawa zomwe zinakhudza zionetsero zimene magulu ena anakonza kulilongwe sabata yatha iyende mosabisa kanthu. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa wati undunawu ubwere poyera kufotokoza ndondomeko zomwe ikutsata kuti pakhala kuchita zinthu poyera komanso ufotokoze bwino nthawi yomwe undunawu uchite kafukufukuyo momwe anenera mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Imoni Piringo ayini nkhani yonse. Mkulu wa bunge lomenyera ufulu wa anthu la CHRR Michael Kayatsa wati unduna wa zachitetezo cha mdziko limodzi ndi nthambi zachitetezo utengeka fukufuku okhudza ziwawa pandale ndi chidwi chachikulu. Akayatsa apemphanso undunawo kuti uchite kafukufuku poyera kuti onse okhudzidwa akumane ndi lamulo
koma atsindika kuti ndunawo ubwerepo oyera kufotokoza momwe ugwirire ntchitoyi. Iwo komabe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera polamula kuti pakhale kafukufuku pa ziwawazi zomwe ati zikuzetsa mantha kwa Amalawi ochuluka. Amalawi ambiri akuyenera kuti akhale ndi chikhulupiriro. Chikhulupiriro chimene chikhalapo ngati apolisi akugwira ntchito yawo mosiyana mbali, ndiye kuti zinthu zikachitika momwe kuti malamulo aphwanyidwa, kugwira ntchito ndithu mosiyana kuti ochita zimenezo ndi ndani, mange onse amene akhudzidwa komanso makuti athu agwira ntchito kupitira zilango zokhwima. Komatu katswiri pa ndale a George Phiri watakuona kuti atsogoleri a ndale alibe chidwi pa nkhaniyi. Unduna wa Homeland Security uyankhe bwino pamene papa kuti chimayenera kuchitika njani pamalo pomwepa, pamene panala polisi, pamene pamachitikira zinthu, pamene papapa amene wanalipo agwidwe, amenewo asekeredwe, kenako azifufuza zinazo. Izi zikudza patangopita sabata zochepa mabaunsa ena onyamula zikwanja atalepheretsa zionetsero za zipani zotsutsa boma komanso zina zomwe linakonza ndi bungwe la CDED. M'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Pidingu. Boma lati ndikofunika kuyika ndondomeko zomwe ziziunikira momwe anthu akugwirira ntchito akugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba mdziko lino, omwe kaundula akuonetsa kuti anthu ambiri akugwiritsa ntchito. Nduna za umoyo akhumbidze Kandodo Chiponda yati anthu ambiri mdziko lino akugwiritsa ntchito mankhwalawa omwe nthawi zina amayika chiopsezo miyoyo ya anthu. Choncho kuyika ndondomeko zapadera kuthandiza kuti azigwiritsa ntchito mankhwalawa moyenera. Zulekana Nguwa ali ndi nkhani yonse. Nduna za umoyo akhumbidze Kandodo Chiponda yati ndondomekozi zidzathandiza kuunikira Amalawi za mankhwala achikuda omwe akuyenera kugwiritsa ntchito komanso kudziwa omwe ndi opsa ku moyo wawo. Iwo atinso ndi malo oyezera mankhwala omwe atsegulidwawa, mankhwala onse omwe adzikhala mdziko lino akhala ovomerezeka zomwe zithandiza kupititsa patsogolo umoyo wa anthu. Iwo ati zithandizanso kuti dziko lino lizikhala ndi ndalama zakunja kamba kuti maiko ena azizayezera mankhwala awo kuno ku Malawi. Cholinga cha unduna nchonena kuti pakhale ndondomeko zofunika bwino kuti kodi mankhwala achikuda amene akadamizo angazisamba zimene zizigwiritsa ntchito bwanji kuti moyo wa munthu Malawi usauke. Wapampando wa Board ya Pharmacy and Medicines Regulatory Authority Afrida Chimimba wati kukhazikitsa kwa malo oyezera mankhwalawa kuthandiza kukonza mavuto omwe akhala alipo. Iwo atinso malowa apereka chitsimikizo kwa anthu kuti mankhwala omwe ali mdziko lino ndovomerezeka. Malo oyezera mankhwalawa anavomerezedwa mu February chaka chino. Zulekana Nguwa, Zodiac, Lilongwe. Bungwe la Road Safety Alert Foundation lati ngozi zapamsewu zili ndi kuthekera kosokoneza dziko lino kuonalitsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Mkulu wa bungwe la Joe Jere onena izi pomwe bungweli limasainira mgwirizano ndi nthambi ya polisi pa ntchito yolimbikitsa chitetezo cha pamsewu. Innocent Kumchedwa ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa bungwe la Road Safety Alert Foundation Rosafa Joe Jere ali ndi chikhulupiriro kuti mgwirizanowu uthandiza kulimbana ndi kuchuluka kwa ngozi zapamsewu mdziko lino zomwe ati ndi zokwera kwambiri. Kaundula akusonyeza kuti anthu oposa 1000 anafa pa ngozi chaka chatha, pomwe chaka chino ngakhale sichinathe anthu pafupi 800 ndi afa pa ngozi, ndipo izi malingana ndi Ajere akuti ndi zodandaulitsa kamba kakuti ngozizi zikutenga anthu omwe akanatha kuthandizira dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Dziko lathu likena likhale lokonzekera kuyika zinthu mndondomeko kuti anthu azisatira malamulo apamsewu, ndi cholinga chonena kuti chiwerengero cha anthu amene amamwalira chichepe, chifukwa anthu akamamwalira ndiye kuti ku 2063 ko ajendayo sizatheka. Ndifake tikuona tikhale oyambirira kuchitiratu kuyikiratu zonse malo mwake oteteza imfa zimene zimabwera kamba kangozi. Malingana ndi mgwirizanowu omwe ndi wa zaka zitatu, bungwe la Rosaf ndi apolisi aziphunzitsa anthu zamomwe akuyenera kupewera ngozi pa nsewu. Mkulu woona zapantchito ku nthambi ya polisi Commissioner Violet Magwaya wapempha kuti uthengawu ufikire paliponse. Timapempha kunena kuti tizitha kukafikiranso anthu monga mafumu ndi anthu ena kumalo kumene mwina sikungafikirike, koma tizoni zitsonena kuti iwonso tidzapatsanso udindo okuti athanso kumapereka malangizo ofunikira kwa anthu amene ali m'madera mwawo. Pomwe tsopano pali mgwirizanowu, bungwe la Rosaf, nthambi ya polisi komanso abwenzi ena monga Akabaza Association, Minibus Owners Association komanso mabungwe ena tsopano akuyembekezeka kupita m'madera komwe akaphunzitse anthu zambiri za pansewu.
abambo mboma la Mzimba walangiza kuti aziulula nkhanza zomwe amakumana nazo m'mabanja malo moganiza zozipha. Mkulu wa bunge la Foundation for Children Rights Jennifer Mkandawire wati kusungira milandu ndi madandaulo kumtima kumayiritsa kuti akhale olemedwa ndi kulingalira zochotsa moyo. Nowa Nkubwi ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa bunge la Foundation for Children's Rights Jennifer Mkandawire ati pomwe abambo amadziwika kuti ndiwo amachitira nkhanza amayi, nawonso abambo amachitidwa nkhanza. Koma iwo ati chikhalidwe chosaulula nkhanza zomwe abambo akumana nazo chimachititsa kuti nthawi zina abambo aziganiza zodzipha. Mkandawire apempha abambo kuti azimasuka kuulula nkhanza za m'manja zomwe amakumana nazo, ponena kuti izi zingathandize kuchepetsa mchitidwe ofuna kudzipha. Nkhanza ndi chinthu choyipa kwambiri chifukwa choti mungakhala kuti simunanene kwa wina aliyense mumapezeka kuti mukusatira maganizo amene akuyenda mutu mwanu, amene nthawi zambiri amakhala maganizo oyipa. Iwo amalankhula izi pa sitolo za Embangweni mboma la Mzimba, komwe bunge lawo luchititsa misonkhano yoyimayima pofuna kuphunzitsa anthu za kuyipa kwa mchitidwe ochitirana nkhanza m'banja ngati mbali imodzi yokumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza za m'manja. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi pa Embangweni Police Unit Lilian Kamanga ati ofesi yothandiza anthu omwe achitidwa nkhanza ndi omasuka kulandira wina aliyense yemwe akuona kuti wachitidwa nkhanza ndipo imawapatsa uphungu oyenera. Mmodzi mwa akuluakulu a ofesi yona zosamalira anthu ku khonsolo ya Mberwa Sebastian Mkandawire auza Zodiac kuti akuchita misonkhanoyi m'malo momwe mumachitika misika yakabwandire ndi cholinga choti afikire anthu ambiri ndi mauthenga okudza kuyipa kwa nkhanza zochitirana m'manja. Mumadziwa Mzimba ndi district yaikulu ko basi nde imafunika be approach yoti tikhenge tafikira konse. M'malo mwa Zodiac ndine Nowa Nkubwi. Muonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Robert Kaluwa. Tikumanenso posachedwa apa zikataiza. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. wachiliza chimene mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kuli kuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Takulandiraninso tione miti yankhanizi pomwe tikupitirira. Unduna wa zachuma waonjezera kufika pa 6.09 trillion kwacha ndalama za ndondomeko ya chuma ya 2024-2025. CHRR yalembera unduna wa zachitetezo cha mdziko kuti ntchito yofufuza ziwawa zomwe zinakhudza zionetsero ku Lilongwe sabata yatha kuti ichitike poyera. Nduna ya zaulimi yati ntchito zaulimi sizikufikira pa mlingo oti zitha kupindulira dziko lino pa chuma. Ndipo mzamasewero timu ya Fomo yathetsa mbiri yakusagonja kwa timu ya Silver Strikers mu ligi ya TNM pogonjetsa Mapanka Ziwa ndi chigoli chimodzi kwa ndu. Tipitire ndi nkhanizi. Nduna ya zaulimi Asamuka Wale yati ntchito zaulimi sizikufikira pa mlingo oti zitha kupindulira dziko la Malawi pa chuma. Akawale anena izi ku Lilongwe pa mwambo okhazikitsa ndondomeko zitatu zotukulira ntchito zaulimi, kusamalira nthaka ndi kulimbikitsa ulimi wa mthirira.
Franklin Mtambalika ali ndi nkhani yonse. Kuyankhula pomwe amakhazikitsa ndondomeko za ulimi, kusamalira nthaka komanso ndondomeko za ulimi wamthirira, nduna za ulimi Asamuka Wale yati kusachita bwino kwa nthambi ya za ulimi ndi chifukwa cha mavuto monga kusintha kwa nyengo, kusowa kwa misika komanso kudalira ulimi wa mvula. Komabe Kawale ati kukhazikitsidwa kwa ndondomekozi ndi chitsimikizo choti boma lifuna kusintha kagwiridwe ntchito kuti ulimi utukuke. Iye walangiza mbali zokhudzidwa kuti ziwerenge ndi kumvetsetsa bwino zomwe ndondomekozi zikunena ndi kuonetsetsa kuti ntchito zawo zikulunjika pa ngodya zachitukukozi. Poyankhula malo mwa mabungwe omwe si aboma, yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Civil Society Agriculture Network CISANET, Elizabeth Namaona, walonjeza kuti athandiza boma podziwitsa anthu zokhuza ndondomekozi potsindika kufunika kwa mgwirizano. Ngati CISANET tipitirizabe kuonetsetsa kuti mtundu wa Malawi makamaka alimi aziwe ndondomekozi kuti zikunena chani. Ndondomeko ya ulimi, ndondomeko ya ulimi wanthirira osunga nthaka, kuonetsetsa kuti china chilichonse chomwe chili mumene momo chikukwaniritsidwa. Nde tizipitiriza kugwira ntchito ndi alimi komanso mabungwe osiyanasiyana amene ali ndi chidwi kuonetsetsa kuti ntchito ya ulimi Malawi muno ipite patsogolo. Ulimi ndi gawo lalikulu lomwe dziko lino limadalira pachuma chifukwa limapeza 22.9%, limalemba anthu ntchito 64%, ndipo nthambi imapezetsa 80% ya ndalama zakunja zomwe dziko lino limapeza likagulitsa katundu. Vuto la ophunzira kukokoloka ndi madzi likuyembekezeka kutha potsatira kumangidwa kwa mlatho wa makono wa 66 million olumikizana makamaka madera amanase ndi manyowe mu mzinda wa Blantyre. Ndalama zomangira mlatho zichokera ku thumba la chitukuko komanso bungwe la Rotary. Chikondi Mphande ali ndi nkhani yonse. Ndilokondwa kuti nthawi ya mvula tizidusa bwinobwino. Ophunzira pa skulu ya primary ya manyowe ku Blantyre ati ndi okondwa kambaka kumangidwa kwa mlathowu. Phungu wakumwera kwa mzinda wa Blantyre Anoli Pipa wati mlathowu sunali bwino ndipo anthu ena amataya miyoyo yawo akamaoloka. Mavutika kuopsa muona mwana ina kanagwera so apa faita pa tinachinga faita matsegulira ndamaoloka ndi mavuto amene makumana nawo. Lero kunoko kumanyowe kwa manase anthu ambiri amakhadi yalawo koma skulu ana amapita mbali yawo. Anthu amene amakhala kumanyowe ntchito amagwira kwa manase ndipo makhala papa ndi pa busy osati masewera. Ndi anthu amadandala nthawi ina iliyonse koma ndalama imene inalipo yoti tikhoza kupanga allocate simakwana 66 million. Governor wa Rotary Club 9210 yemwe amayang'anira dera la Malawi, Mozambique, Zimbabwe ndi Zambia Tom Kamwendo ali mdziko muno dzendera zituko zosiyanasiyana zimene la Rotary Club anathandiza ndipo ati ndi okondwa ndi kumangidwa kwa mlathowu ku Blantyre. Anthu oposera 15,000 dera la manase ndi manyowe ku Blantyre akuyembekezera kupindula ndi mlathowu. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Achinyamata mdziko lino awalangiza kuti asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kukhazikitsa Malawi yemwe akufuna adzakhale naye mtsogolo potenga mbali mu ntchito zotukula dzikoli. Wachiwiri kwa mkulu woona za chinyamata mu nduna wa za chinyamata komanso masewero a Kate Mwandira walankhula izi pa maphunziro a masiku asanu okhudza chinyamata omwe ndi atsogoleri mu mzinda wa Mzuzu. Tindi report. Achinyamata okwana 35 asonkhana mu mzinda wa Mzuzu komwe akuphunzira maphunziro a utsogoleri. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya programu yochedwa Youth Connect Malawi yomwe unduna woona za chinyamata komanso masewero ikugwira ndi thandizo lochokera ku UNDP ndi cholinga chofuna kuthandiza achinyamata ndi maluso a utsogoleri. Inansi Chawinga yomwe ndi wachinyamata ochokera ku dera la Chiputula mu mzinda wa Mzuzu wati kusowa kwa chidziwitso kwa ndondomeko zokhazikika zolimbikitsa achinyamata ndi china mwa zomwe zimabwezeretsa achinyamata mbuyo kuti atengepo mbali pa chitukuko. Anyamata akuyenera kudziwa udindo wawo ma communities chifukwa choti tsogolo la mawa ndi lathu. Tikangokhala kuti pano patagona ndi kuti pamawa zizativuta. Adzitsogoleri amawa ndifeyo. Ndezi zofunika kuti tiyambe panopa kuti kutsogoloko tizaonesa poyambira. Kate Mwandira
ndi wachiwiri kwa mkuluona za chinyamata mu unduna wa chinyamata ndi masewero. Tofuna zoti achinyamata athu azitha kutengapo gawo pa nkhani ya kalembera, pa nkhani ya ma-elections, before my-elections komanso after my-elections, kunena kuti chifukwa choti ife ngati boma timakhulupirira kuti achinyamata ndi gulu la anthu limene lilofunikira kwambiri ifeyo kuti alipo ambiri komanso ali ndi zowayenereza zimene zingathe kusintha dziko lino la Malawi. So chimene tikunena ndiona kuti achinyamata athu akatengapo gawo kukhala adindo oti ali ndi information yokwanira, ali ndi uthenga wokwanira, akudziwa chimene akuchita, zikhozotithandizira kunena kuti dziko lathu ineyo lipite pa m'malo Zodiac. Ndine Nowo Nkubwi. munkhani za masewero, timu ya fomo yomwe ili pa chiopsezo chotuluka mu ligi ya TNM yathetsa mbiri yakusagonja kwa timu ya Silver Strikers mu ligi pamene yagonjetsa mabankaziwa ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Mulanje Park. Silver inangotsala ndi masewero awiri kuti ipange mbiri yotenga ligi osagonjako, koma zizakanika pamene Prince Kajore anamwetsa chigoli chopambanira kuti nawo adzike malo abwino oti asatuluke mu ligi. Mphunzitsi wa Silver Strikers Peter Mponda wati kutayirira kamba kuti anatenga kale ligi ndikomwe kwasokoneza osewera ake, pamene mphunzitsi wa fomo Elvis Kafoteka wayamikira anyamata ake kamba kopeza chipambano chomwe akuti chiwathandiza kukhala ndi mwayi oseweranso mu ligi chaka chammawa. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhanizi, koma tisanasiyane tentionenso mtuyake. Unduna wa zachuma waonjezera kufika pa 6.04 trillion kwacha ndalama za ndondomeko ya chuma ya 2024-2025. CHRR yalembera unduna wa zachitetezo cha mdziko kuti ntchito yofufuza ziwawa zomwe zinakhudza zionetsero kulira ongwesa ndi chigoli chimodzi kwa du. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiac malawi.com. Mana ndine Robert Kalou.